Catarina, Catarina, quanta vizie tiene tu, si vizio ca tu tiene, non te mangi spuffa. Uè, una voce paesana. E che può essere per questi boschi? Me voglio assicurà. Catarì, Catarì, Catarì. Catarì, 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 io non la voglio più e fa fanculo Peri, peri, seri, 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 peri, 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 peri. Niente, non mi riuscite di sapere chi era che cantava, però pensando meglio la voce, mi pareva che veniva qua. La montagna con la gnanna, fatta fa divertì, un gallone miezza vina, dove tiste sul tu. Da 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 Niente, nessuno, manco un'anima sconsolata, nu cristiano, un animale, per mannà in quale superficie del globo sono cascata. Na pagliarella, motozzulea, ce stesse qualcuno che mi resti un po' di pane per calmare questa fame canina che tengo. Spirito patterrà! Vizio un colpo contrabbasso Spirito maiorì! e un vizio di un colpo violino. Bella bene! Brutto brutto. Uè, uè, è sciutata stunia sotto scuro! Uè, uè. Si era avuto serraglio e se n'è scappata Luz. Ma chi sei pulpo, seccia, calamaro, raula? Ma chi stai scimmia rangutang? O un bottiglione gnoste? Guardate, guardate la natura che ti combina. Chi se mi pare o priore Santa Catarina? Uè, senti, E boh. non ti avvicinare però, eh? Uè, una steccava lì ciampà. Senti, ma non ti avvicinare, eh? Ma tu, che animale sei? Io? Io sono cristiana. Oh, vero? Ehi. E perché cammini sciolto e senza la mustarura? E a te perché la ciracana non ti ha fatto ancora? Gesù, ma questo parla come la casa mia. Chi sta papatea come paese mia? Uè, senti, Uè, uè, uè. non ti avvicinare però, eh? Van. Non ti avvicinare. E dai. Ma tu, a rocanchere signale. E a te chi ti ha sgravitiato? A me? Eh. Io sono napolitano. Ma te ti sei sbagliata. Quando mai Napoli si scorpano la caccia? Sì, sì, mi sento prata. E sono più bellina. Eh, Ehi. oh, eh, Ehi. E tutti gli fratelli tuoi portavano la gobbetta come la porti tu. Sei pure? E senti, tutti gli fratelli tuoi erano lungo, lungo come sei lungo tu. No, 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 no. Erano poco, poco più curtulille miei. Ma tu non ti avvicini ancora però. Sì, cristiano. Certo che non so. E tu a quale attaccatoria ti quattro ruppe partire? Io Ehi, sono un uomo mascolo. Ma aspetta, chi è? aspetta. E chi si muove? Ma mo che tu guarda me. Mo che ti smicci me. Ma sì, e cosa sto? Ma guarda meglio dritto. Oh, culacchio. Io non ne tengo. Oh, cartellone. Ah, chi lo sei? Oh, alla ro. Eh, lo sto a casa stanno. Ma tu ti senti a po'? Che li vecchi scuffio. Che lo si porca, che li piedi fafra. Ma si ma si pure i canusciu. A vuota te ne poco. E chi so'? Nu sacco 'e cravune. Ma no signore, io sono Razzullo, il paesano tu. Razzullo 'o scrivano? Sì. Incontro strantumato. Sarchiapò, vieni ccà Sarchiaponcino. Damme nu vaso. Come stai scartellatore mio? Siente Sarchiapò, ma com'è che ti trovi anche tu per questi boschi? Com'è? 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 E tu che ci vai facenno? Ah io? Ah io vado facendo l'incensimento. Ah, perciò sentevo n'andore. E che? Per l'incenso. Ma non signor, l'incensimento. Eh. Vado domandando alla gente se è vivo o se è morto. Sa che te ne fotte a te, Sarchiapò, ma tu com'è? Ma com'è che ti trovi anche tu qua per questi boschi? Com'è? Ma che frienne, ma che frienne! Piccole panzarotte e palline. Ecco fai 'o panzerotto. E tu dici va che frienne? Ma che frienne! Ah, ma è fuggente Sarchiapò! Ma è fuggente Sarchiapò! E perché fugge Sarchiapò? Punto Sarchiapò, perché fugge? Perché? Perché? Sarchiapò, perché? È fernuto! E se non m' 'o fai dicere, quann t' 'o dico? Conte, conte. È perché aggio fatto n'omiciccolo. E dammene 100 grammi che tengo un pochino. Ma non è né ciccolo. No signor, l'omiciccolo. Ah, omicidio! Oh mamma mia, hai ammazzata uno! Racconta, Sarchiapò! Conta, Sarchiapò! E ci sa uno, Sarchiapò! Co, co, conta, Sarchiapò! Co! Posso? Sì. Na matina, mentre che steva assettata a tavolino e steva pensando come aveva fa morì 'a gente, Come aveva fa morì 'a gente? E come nun aveva fa morì 'a gente? Nun aveva. Nun aveva fa morì 'a gente, suonaje 'o telefono. Il telefono. Ah, boh, chello che dice tu. E pigliaje 'a colonnetta. La cornetta. Pigliaje 'a cosa a mano, 'a mettette vicino 'o ricchione. Pronto? Chi chiacchierea? E allora 'o figlio che parlava. Dicette, pronto, parlo cu 'o dottor Schiaffacino? Eri tu il dottor Schiaffacino? Eh, ma pecché te facesse schifo, aggio studiato. Sine, dicette io. Allora sempre 'o figlio che parlava, dice, currite, currite, 'a signora sta facenno 'e capriole pe sotto 'o lietto. Ah, 'a signora steva ballanno sotto 'o lietto. Nonsignore, se senteva male. Ah, era grave! Nun 'o saccio si era gravida. Jette 'ncoppa, pigliaje 'o termometro, 'o mettette sotto 'o braccio d' 'a signora, durava 'a freva 99 e mezza. Sarchiapò, scinne, Sarchiapò, scinne, scinne. Che stai facendo? Arroggia sì. 99 e mezza. Ma che la signora cuceva? Tanto che cuceva la signora, ma appicciai na sigaretta. E, e allora io chiamai 'o consorte. Il consorte. 'O marito d' 'a mugliera. Il consorte. Ah, si chiama accussì, chiama chillo che dice tu. Cioè tu come ti chiami? Amma accattà dodici quintali 'e ghiaccio. 12 quintali di Eh, 12 quintali 'e ghiaccio. E allora 'o consorzio m' 'o purtaje 12 quintali 'e ghiaccio, stev doje cascette, facette una cascetta, pigliaje 'a signora, 'a menaje dint 'a cascetta, pigliaje 'o ghiaccio, 'o menaje 'ncopp, pigliaje 'o cupierchio, 'o mettette 'ncopp, dung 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 dung. Cazzo, quando arapette 'o cupierchio! Truvaste 'a signora bella e morta. Chi te l'ha ditto a te? Ma tu dici quella le ghiacce! Oh, dalla nord, in quella signora, ha trovato tutta tosta, signora. Tutta tosta. Ehi, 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 proprio come dici tu. Ah, tu hai tosta tosta. E allora 'o consorzio, quando vedette che 'a mugliera morò... Morì, la moglie morì. Mo che sta? E aggio studiato. E là morò, morì no, perché sto ccà. Si dice morì. Morò. Morì. Morò, morò, morò e ci metto pure l'accento sull'o. Fa come vuoi tu. E allora quando vedette che 'a mugliera morò, cacciai 'a ricottella. Che cacciai? 'A ricottella. Ah, la ricottella. E giustamente il povero consorte ulcerato, addolorato Ho capito. dalla morte della povera moglie, e trangugiò la ricottella per calmare il profondo dolore, il profondo dolore della morte della povera moglie, trangugiò il dolore e si calmò, sì, sì, ho capito. Ma è proprio quello che dice tu, blablabla, blablabla, se mangia 'o gelato, non si mangia proprio niente. Faccia chella cosa che fa pi pi pi. Ah, rivoltelle, 'a rivoltella fa pupù, no pipì. E ruoss gruoss fa pupù. E i piccerilli fanno pi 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 pi, fa pi pi e pupù. 'E capit? E allora mi so qua e dice arrostite, Arrestate, salvatemi, salvatemi. Sono innocente, sono innocente. Ti sei fatta una frittura 'e pesce, Sarchiapò. Ma come parli, Sarchiapò? Mi parlo tu. Oh, siente però, fatto a me però m'è rimasta na speranzella. Overo? Eh, chella 'e turnà a Napule cu na valigia. Chiena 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 'e puparuol, Renare, moneglia. 'O vero? Ehi. Uh, e fammi sentire l'idea. In un momento. Dai, coscia, va. Mi corre l'obbligo 'e te fa sapè che io sono professore di gioco di pasticcio. Ah, ti sei data la prestidigitazione. Ma qua precisione? Gioco di pasticcio. Ah, giochi di prestigio. E come dici tu? Ehi. E tengo nu gioco di mia... Invenzione. Bravo, ti è asciuto subito subito. Che ti fa rimanere cu tanto 'na vocca aperta. Ah, vedi. Sì. E fammi vedere. Nu momento. Vedi. Oh. Ambressa, ambressa, sarchia fu. Mi tengo fame, sa. E allora che così, che così, che così? Un cappiello, sarchia. Un Eh, non cappiello. cappiello. Mo lo chiamo in faccia, senza Che lo appoggio qui per terra. Per proprio un rinalo, l'andè, vedi? Che così, che così, che così? E non fazzoletto. Madonna mia. Ma io non pensavo che c'era alla tinta, sarchia un cappiello zazzuto e non fazzoletto no più. Ma non signori, la patata, Oh, beh. la patata. Un fazzoletto ma. E la patata. Oh, mamma mia. Che Ah, che ah, Che sta? Madonna, che paura, sta, mi sono incagliata la bocca, sta. Ma è possibile che per dire affatata devi aprire la bocca così affatata? Ah, che paura. A me non si dice affatata. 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 Fammi vedere il gioco, gioco, fammi vedere il gioco. Fammi vedere. Ehi, allora si piglia il fazzoletto a patè, lo mette nel pugno della me e automaticamente il fazzoletto che sta qua automaticamente fa finire l'andinda. Ehi, e uno, e due, e bella. E mamma ta tre, e poi là, il fazzoletto che stava qua, ma sta qua. Va voi, ma per aria mia. E ma per aria mia. Io ti sputasse in faccia. Perché? Tu ti pensi che la gente è scema, che invece da buscare soldi, buscamo mazzata, buscamo. Non signore, non signore, mo ci sta. Il prosieguo. Come hai detto Il tu. prosieguo. Chi te l'ha imparato sta parola? Prosieguo, si dice il prosieguo. Fammi vedere il gioco. Ah, gioco, voglio vedere. Aspetta, madonna, mi come ti ingazzo? Sei a 3 ore. Ah, mi roba, tu quanto ti ingazzo fai a questo, eh? E allora, senti, cantina, chi... Ci sta un fazzoletto? Ah, ci sta un fazzoletto, ci sta. E ti ingazza, oh! Che me lo appoggio sulla capa. Ah, così, oi. E nel preciso istante... E nel preciso istante... E Spiegami che significa sto balletto, spiegami, spiegami, che è sto balletto? Niente, strazzo, danza, danza che è uguale tanto che una Nel parola. preciso Non istante. la riesco, se no me l'ha già panata. Tengo un rumore nervoso. Ah, oh, ticchio nervoso, Ehi. ti ne pure ticchio, ti. Ehi. Fammi vedere il gioco, no, voglio vedere il gioco, voglio vedere il Ehi, gioco. un momento. Sarchietto, voglio vedere il gioco. Però mi fai mettere paura così. E allora, a un momento dato, il fazzoletto che sta qua, a un momento dato basta, gli do cappello. Da dentro al cappello, tu Sì, passi nel signore, ehi, cappello. Ah, è un bel gioco. ehi, ehi, E ehi, fammi vedere. ehi, ehi, ehi. E allora, e una, e due, e tre, e poi là, il fazzoletto che stava qua, ma sta qua. Ehi. Oh, che un bel gioco. No, mo ci stai... Il che- prosieguo. Ehi. Ah, non è venuto ancora. No. E allora, mo viene il numero tragico. E mamma ta una. E papà troia. E zitta te tre. E poi là, il fazzoletto che stava qua è trapassato nel mio cappello. E fa noi. Non sei entrato, non ti è ancora entrato. Tu stai avanti la Perché tu nel preciso istante.